teekond , kuidas perelepitus aitab lapsevanematel peale lahkuminekut leida üksmeele ja teha rahumeelseid kokkuleppeid . saage tuttavaks perekond Tammega . Heiki , Katrin ja nende lapsed Kaspar ja Teele . Heiki ja Katrin on otsustanud abielu lahutada . lahkuminek toob lastellu suuri muutuseid ning selleks , et nende uued elukorraldused kõige paremini paika saaksid , lähevad Heiki ja Katrin koos lastega perelepitaja juurde laste heaolu on vanemate suurim kohustus ka siis , kui nad enam koos ei ela . perelepituse saamiseks tuleb esmalt mõlemal vanemal esitada Sotsiaalkindlustusametile taotlus . täpsem info taotluse kohta on leitav Sotsiaalkindlustusameti kodulehelt . kui taotlus on esitatud , vaatab SKA koordinaator taotluse läbi ja suunab vanemad perelepitaja juurde . kui vanemad on jõudnud perelepituse etappi , ootab neid ees esimene kohtumine perelepitajaga perelepitaja on erapooletu neutraalne isik , kes vahendab lapsevanemate läbirääkimisi ja loob selleks sobiva keskkonna . esialgu ootab perelepitaja kohtumisele ainult lapsevanemaid . perelepituse eesmärk on aidata vanematel jõuda üksmeelele , et nad saaksid teha laste huvidest lähtuvaid kokkuleppeid edasiseks elukorralduseks , näiteks laste edasine elukoht , lastega suhtlemise kord nii igapäevaselt kui koolivaheaegadel , ülalpidamise küsimused ning muud praktilised kokkulepped . perelepitaja kohtub eraldi ka lapsega , et anda lapsele võimalus avaldada oma arvamust sellest , kuidas laps end tunneb ning mida ta sooviks vanematele öelda . lapsel peab olema võimalus rääkida kaasa oma elu puudutavates küsimustes . lisaks aitab vestlus lapsega vanematel mõista , millised kokkulepped toetaksid nende last kõige paremal moel lapse ja perelepitaja kohtumine planeeritakse koos vanematega . lepitusel räägitakse läbi kõik lapse ja vanemate jaoks tähtsad teemad , keskendudes lapse vajadustele ja vanemate võimalustele ning püütakse saavutada ühised kokkulepped ja need ka ametlikult kinnitada . enamasti jõutakse kokkulepeteni kõigest nelja-viie kohtumisega . see võib keskmiselt aega võtta umbes kolm kuud kui lapsevanemad on jõudnud üksmeelele , kuidas peale lahkuminekut ühiselt laste eest edasi hoolitseda , sõlmivad nad vanemluskokkuleppe . vanemluskokkuleppel on õiguslik jõud , mis tähendab , et tegemist on ametliku täitedokumendiga . sotsiaalkindlustusamet kinnitab vanemluskokkuleppe , kui see on laste huvidega kooskõlas . kui juhtub , et kokkulepped ei toimi , on võimalus need omavahel ja ka lastega läbi arutada ning teha muudatusi üksmeeles kui olulised asjaolud on muutunud ning üksmeelt keeruline saavutada , on võimalik pöörduda uuesti perelepitusse . kui vanemad on leppinud kokku lastega suhtlemise korras või elatise maksmises , siis on vanemluskokkulepe täitedokument . see tähendab seda , et kui üks vanem põhjendamatult kokkulepet ei täida , saab teine vanem abi saamiseks pöörduda kohtutäituri poole . kui vanemad üksmeelele ei jõua ja vanemluskokkulepe jääb sõlmimata , väljastatakse neile edutuse tõend . edutuse tõend tähendab seda , et lepituse käigus ei sõlmitud vanemate poolt allkirjastatud vanemluskokkulepet . kui vanemad perelepituse käigus kokkuleppele ei jõudnud , on neil võimalik pöörduda enda ja oma laste õiguste kaitseks kohtu poole . laste jaoks on oluline suhelda mõlema vanemaga . perelepituse eesmärk ei ole panna lapsevanemaid paari suhtes ära leppima , vaid omavahel kokku leppima et ka peale lahkuminekut rahumeelselt ühiste laste eest hoolt kanda . sotsiaalkindlustusameti kodulehelt leiad täpsema info selle kohta , kuidas käib perelepitusele taotluse esitamine . perelepitus aitab lapsevanematel leida üksmeele ja teha lapsest lähtuvad kokkulepped .